Eski enn dimoun nou pou donn li mem vaksin? La nou deza kone ki ninport ki pei pa ena enn sel vaksin ki li pe donn so popilasion, parski ninport ki laboratwar li pa pe kapav permet donn enn sel pei enn sel kalite vaksin. Vedir nou, nou pou ariv dan bann sitiasion kot nou pou ena a nou dispozision plizier vaksin. E sa plizier vaksin la, se toutafe normal ki sertin bann dimoun zot pou gagn. La, an se moman, nou pe fer vaksin Covishield, e apre, amezir nou resevwar bann diferan vaksin, sa diferan vaksin la, li pou donn bann lezot parti de lapopilasion. Se enn pratik ki dan tou pei. Nou ti pou bien kontan si nou gagn enn sel vaksin, li permet nou fer enn sel vaksin a tout lansam de lapopilasion, me selman nou kone nou pratikman ki nou pou oblize servi bann diferan vaksin. Alor, lasitiasion, amezir nou pou gagn bann vaksin, fode pa nou gard bann vaksin, parski nou pa bliye ki enn vaksin, li ena enn shelf life, li ena enn dat dexpirasion, nou bizin servi li. Alor, amezir nou pou gagn bann vaksin, nou pou kontigne servi li pou lapopilasion. Eski enn dimoun, nou pou donn li mem vaksin?